Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl la apoiu emerjénsia ba vítima sira iha merkadu Manleuana, tanba la'ós uma komunidade sira-nian, maibé fatin públiku. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Joaquim José Gusmão, um dos reis atu ida-ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun ho diretór jerais liñas ministeriais, hodi halo validasaun ba iha planu anuál 1325, iha Timor Plaza Comoro, Dili, tersa-feira semana ne'e. Normalmente SEPS apoiu emerjénsia ka ajuda sasán rekuperasaun ne'e bainhira ai-sunu uma privadu, sasán uma laran no ai-han sira. Horisehik iha ne'ebá, ai-han merkadu ne'e, ida-ne'e ita konsidera dezastre ida. Maibé iha ne'ebá la iha vítima, iha ne'ebá ne'e só de'it iha kios sira be fa'an obralan ne'e mak ai-han, i ema la hela iha ne'ebá. Ya, saida maka Protesaun Sivíl halo, Protesaun Sivíl apoiu ho bombeirus para bele hamate ahi iha ne'ebá. Maibé depois de halo survey, la iha ema ke hela iha ne'ebá, la iha sasán, hahán, ka buat ruma maka lakon, ema la moris iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ita la apoiu emerjénsia ba iha ne'ebá. Tanba normalmente ita apoiu emerjénsia ne'e kuandu uma ai-han, ninia sasán dapur ai-han, hahán mós la iha, ita apoiu emerjénsia. Mas iha ne'ebá ne'e, ita haree de'it katak iha ne'ebá ne'e kios de'it mak ai-han, kalan ema la hela iha ne'ebá, ne'ebé ita servisu hamutuk ho ita-nia prezidente autoridade munisípiu nian, sira jestaun merkadu ne'ebá mak sei hadi'a fali fatin ne'e, no mós rekupera lalais, hodi ita-nia vendedór sira bele fila fali ba ne'ebá. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl iha obrigatóriu atu halo relatóriu ba ministériu relevante sira ne'ebé iha ligasaun ho emprezáriu sira, hodi apoiu emprezáriu ki'ikoan sira. Inséndiu ne'e akontese iha loron segunda-feira, tuku 6 dadeer, tanba kauza husi sirkuitu liña eletrisidade. Iha loron ne'e kedas Prezidente Autoridade Munisípiu no Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl to'o kedas fatin akontesimentu, hodi haree vítima sira-nia sasán. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.